79 киилэҕэ чемпионатын былдьаһа таҕыстылар кыһын муннуктан Ахмед Усманов Россия, күөх муннуктан Гамкрелидзе Грузия. Көрөргүт курдук бастакы түһүмэх бүттэ, бөҕөстөр улаханнык тугу да оҥорсубатылар. Сэрэтии түмүгүнэн билиҥҥитэ биир нуул ахсаанынан Ахмед Усманов инники иһэр. Бу 79 киилэҕэ быһаарыылаах кыһыл көмүһү ким ыларын биллэрэр хапсыһыы. Бу иннинээҕи хапсыһыыларга иранец Нахади уонна украинец Михайлов утарсааччыларын кыайаннар чемпионат боруонса мэтээлин хаһаайыннарынан буоллулар. Уонна кинилэр баҕалаах Олимпиадаҕа кыттар путевканы дойдуларыгар аҕаллылар диэххэ сөп. Дьэ онтон кыһыл көмүс мэтээли ким ыларын бу хапсыһыы баһарар. Усманов дьэ тренердэр сүбэлэрин ылынан иккис түһүмэххэ киирэн тустууну ытыытык саҕалаата уонна тута икки баал ылла, киһитин умса көтөн. Киниэхэ ити секундаанныы олорор Макач Муртазалиев, Россия сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ, спорт үтүөлээх маастара, Олимпиада призера, аан дойду Европа чемпиона. Чемпионат иннинэ Исписэлиистэр үгүстэрэ быйааһыҥҥа иранец Накади бастыан сөп диэн сылыктаабыттара, ол эрээри иранеһы биһиги Усмановпыт финалга тахсар иһин тустууга бэрт тактика өттүнэн сөптөөх тустууну туруоран кыайбыта. Усманов бэйэтэ Дагестан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, бу кэнники сылларга 79 киилэҕэ дойдуга биир күүстээх бөҕөс буоларын итэҕэттэ. Кини Ираҥҥа ыытыллыбыт кулууптар икки ардыларыгар аан дойду кубогар ситиһиилээхтик тустубута. Онон, этэргэ дылы, норуоттар иккитинээҕи таһымҥа кыттар үөрүйэхтээх диэн этиэххэ сөп. Оттон кини утарсааччыта Гамкрелидзе эдэр бөҕөс, Бэйэтин саастыылаахтарыгар Европаҕа даҕаны, аан дойдуга даҕаны ахсааҥҥа сылдьар бөҕөс. Онон эмискэ тахсан кэлбит бөҕөс буолбатах. Уопсайынан быйылгы бу Белградка ыытылла турар аан дойду чемпионата элбэх соһуччу түмүктэрдээх буолла. Киһи эрэ барыта бастыа эбэтэр мэтээлгэ тиксиэ диэбит биллиилээх бөҕөстөрө ытыстарын сотуннулар. Дьэ эрэ ахсаан түөрт нуулга Усманов кыайан иһэр. Оттон эрдэттэн бу холобура бу паара финалга тахсыбытын кэнниттэн киһи тустууну утан удумаҕалатар дьоннор эрэйбит буолуохтаахтар. Бу хапсыһыыга Усманов фаворит. Ол аата Усманов бастыырыгар элбэх киһи эрэнэр уонна оннук даҕаны Ук бэҕэһээ итинник Нахадины көтөҕөн ылан бырахпыта. Усманов көтөҕөр күүстээх эбит, атаха киирэн баран. Дьэ, Россия хамаандатыгар бастакы кыһыл көмүс чугас. Ону тэҥэ бүгүн 74 килэҕэ олимпийскай чемпион Заурбек Сидаков финалга тахсан американец Кайл Дейка кытта тустуоҕа. Ону эмиэ биһиги көрдөрө сатыахпыт. Тустууну таптааччыларга Усманов чемпион! Россияҕа бастакы кыһыл көмүс кэллэ. Макач Муртазалиев үөрдэ. Оп дьэ уол олох быччыҥа күүрэн грузин тренерин көрдөрдүлэр. Грузия уола иккис миэстэҕэ таххыбыта бу эмиэ ситиһии диэххэ сөп эдэр уолга. Ахмед Усманов Россия, Дагестан Дагестан, Россия Дагестан тустууга оскуолата аан дойдуга аатырбыт оскуола, элбэх олимпийскай чемпионнары, аан дойду чемпионнарын таһаарбыт оскуола. Дьэ, бу биир саҥа Дагестан тустууга оскуолатын аан дойдуга саҥа чемпиона үөскээтэ. Ол Ахмед Усманов.